limbe. L'imagination règne, tient ses ailes étendues, mais la robe qu'elle traîne a des lourdeurs éperdues. Cependant que la pensée, papillon, s'envole et vole, rose et noir clair, élancée, hors de la tête frivole. L'imagination, sise en son trône, ce fier siège, assiste, comme indécise, à tout ce preste manège. Et le papillon fait rage, monte et descend, plane et vire. On dirait dans un naufrage, des culbutes du navire. La reine pleure de joie et de peine encore, à cause de son cœur qu'un chaud pleur noie et n'entend goutte à la chose. Si chez deux, pourtant, se lasse, son vol est la main plus lente que son tour de passe-passe. En fait, tout est tremblant. Hélas, voici l'agonie qui s'en fut formé l'idée. Et tandis que mon génie, plein d'une douceur lactée, la bestiole céleste s'en vient palpiter à terre. La folle du logis reste dans sa gloire solitaire.